Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Соьлжа-ГӀала дӀахьочу турнирехь летта, Кадыровн йишин кӀант мороженое бизнес эцна, ГӀалгӀайчуьра доьӀа. Цунах, и доцчух лаьцна дуьйцур ду шуна Маршо радион хӀора кӀирнах арахоьцучу подкастехь ас, Эрсано Казбек. Маршалла ду шуьга. Нагахь санна шаьш маьрша далахь, гӀортор е тхан балхана. Лайк хӀоттае, комментарий язъе, цо вайга ладугӀучу гонаш шордийр ду. Ткъа хӀинца керланаш. Нохчийчоьнан куьйгалхочун йишин кӀант Закриев Якъуб мороженоечу бизнесан юкъа вахана. Кадыровн гергарчу стага куьйгалла дечу «Логика молока» компанино юьхьун тохар хилла «Данон Россия» эцна Новосибирскера «Полярис» фабрика. Тхан редакцино динчу зезашца мехкан урхалхочун гонашкара наха куьйгалла деш, фирмин долара 13-гӀа завод хуьлу иза. «Полярис» заводан Оьрсийчохь мороженое еш йолчу заводех уггаре яккхийчу иттаннах цхьаъ ю, стохка 30 эзар тонна продукци арахецна цо. «Спарк» системан зезашца «Новосиб Холод» индустрин юридикехь дӀаяздинчу стага хаам бира, 2024-чу шарахь 4 миллиард ах миллиард герга ахча даккхарх, цунах 88 миллион цӀена пайда хиларх лаьцна. 2023-чу шеран товбецан баттахь заводан цӀена активийн мах бара 356 миллион сом. Кадыровн вешин кӀантана хӀун мехах воьхкина и, хууш дац. «Логика молока» компанино эцчехь 13-гӀа индустри хилла Новосибирскера заводах. Юьхьанца хиллачу активашна юкъахь яра Украинехь тӀом баккхар бахьана долуш Оьрсийчуьра дӀаяхана «Данон» компанин объекташ. Царна юкъахь яра гергарчу хьесапехь 1 миллиард евро мах болу 12 завод. Уьш йоьхкинера инзаре борах мехах. Номиналехь эцнарг яра ГӀезалойчуьра компани, амма дукха хан ялале цо бизнес дӀаелира Кадыровн нахана. Закриев Якъуб Нохчийчоьнан куьйгалхочун йишин Зулайн кӀант ву. 2013-чу шерашкахь схьа дуьйна пачхьалкхан даржашкахь вара иза. Соьлжа-ГӀалин мэр лаьттира иза. Бизнес лело волавелира Кадыровн йишин кӀант Украинехь тӀом болийначул тӀаьхьа. Ненан маттахь Маршо радионо арахеца йолийначу «Нохчийн библиотека» цӀе йолчу литературин подкасте ладогӀа йиш ю шун хӀинца дуьйна. Нохчийчоьнан гоьбевллачу яздархойн, поэтийн дахарера бӀаьрла меттигаш йовзийтина ца Ӏаш, хӀора эпизодехь шуна хезар ду шайна безачу авторийн нохчийн маттахь дийцарш а, байташ а. ЛадогӀа тхоьга йолу платформашкахь, язло тхан агӀонашка, хӀоттае лайк, йовзийта подкаст шайн бевза-безачарна. Москвахь полицехоша лаьцна доьзалехь бечу ницкъах едда хилла ГӀалгӀайчуьра Манкиева Айна. 21 шо ду цу йоӀан, цул совнаха бӀаьрсал ледар долуш ю иза. Марем кризисан тобанан бакъонашларъярхоша бахарехь, жима бер долуш санна, етташ баланехь латтош хилла ю и йоӀ. Манкиева лаьцна хилар гӀараделира кху беттан 14-чу суьйранна. Гергарчара полице хаам бина хиллера, цу йоӀа къола дина аьлла. Цу кепара бух боцу бехкаш дахкар бахьана долуш лоьцура Къилбаседа Кавказера уьдуш долу зудабераш. Масала, СК SOS кризисан тобано бинчу хаамца нуьцкъала гергарчара цӀа йигинчул тӀаьхьа йийна хиллачу Сулейманов Седина дехкинера изза бехкаш. Марем тобано чӀагӀдо, Манкиевас хӀума цӀера лачкъойла а дац. Иза еддера 2025-чу шеран оханан баттахь. Цуьнгахь шеца ур-атталла паспорт а дацара бохуш дуьйцу цара. Цул совнаха бакъонашларъярхоша билгалдаьккхира, и цӀера едда бархӀ бутт баьллачул тӀаьхьа хааделира гергарчарна цо къола дина хилар. И бакъ хуьлийла а дац, дӀахьедина кризисан тобанехь болх бечара. Нагахь санна Москвачу полицино Манкиева даймахка юхаерзахь, и гуттаренна а дӀаяьрна кхоьру бакъонашларъярхой. Цара яздо, йоӀан ден цӀахь хилла дахар бакъ а ирча хьал дара. Гергарчара даима сийсазъеш, етташ, бала хьегийтар бахьана долуш Айна вон цомгуш хилла хиллера. БархӀ баттахь чуьра арайолуш ца хиллера иза. Марем тобано иштта билгалдаьккхира, Манкиеван гергарнаш ГӀалгӀайчохь Ӏаткъамечу батӀалхьажойх хилар. Ткъа цара зударшца Ӏаламат чӀогӀа шогалла лелайо. Цара чӀагӀдо, еддачун дас иштта къизаллаш лелош хилар цунна вукху хьежаршца цхьаьна. Марем кризисан тобано зорбане яьржина Манкиевас дӀаяздина хилла видео. Я, Манкиева Айна Хамборовна, родилась 5 сентября 2004 года. Я ушла добровольно из дома 28 апреля 2025 года. Моей жизни, здоровью и безопасности ничего не угрожает. Прошу меня не искать и в розыск не подавать. Также прошу не сообщать никакую информацию обо мне моим родственникам. Возвращаться домой я не планирую, потому что это может угрожать моей жизни, здоровью и безопасности. Эрмалой чохь йийна, хьалхо доьзалехь бечу ницкъах махкара едда хилла нохчийн йоӀ Баймурадова Ӏайшат хӀинца а дӀайоьллина яций гучуделира кху кӀирнах. ГӀуран баттахь Эрмалойчоьнан Ӏедалша Баймурадован гергарчаьрга хаам бахьийтина хиллера, цуьнан дакъа дӀадолла аьлла, амма цаьргара жоп кхаьчна дац боху хӀинца а. Къилбаседа Кавказан федералан гонашкарчу регионийн кегийрхошлахь Соьлжа-ГӀалахь дӀаяьхьначу маьрша кепехь латаран турнирехь дуккха а нах юкъа а гӀоьртича, летарш нисделла хилла. Матчехь эшначу нохчийн спортхочо Алхоев Турпала тӀелатар дира шен дуьхьалончана, Къилбаседа ХӀирийчуьра Ваниев Давидана. Цул тӀаьхьа Алхоев агӀор хилла хьовсархой юкъаоьртина хиллера. Спортана латаран федерацино дӀахьедина, хьешийн тӀеэцначу агӀоно цу кепара питанаш лелор товш дацара аьлла. Хиллачух лаьцна видео тӀехь гуш ду, Алхоевс латарш дирзинчул тӀаьхьа Ваниев дӀатотту, вукхо куьйгийн эшарехь гойту ша аравала кийча ву аьлла. Цул тӀаьхьа нохчийн спортхо тӀелетта толам баьккхинчунна. Цунна орцахвелира масех хьовсархо. Цхьаберш тӀелетира хӀирийн латархочунна, вуьйш Алхоев дӀаваккха гӀоьртира. Царна тӀехь терго латто хьакъ йолу комиссино хьесап дийр ду аьлла дӀахьедина пачхьалкхан ТАСС агенталле Оьрсийчоьнан спортана латархойн федерацин президенто Мамиашвили Михаила. ЦӀа дӀахьочу матчехь оцу тайпа ша гайтар цхьана а кепара хила къоьздангаллица догӀуш дац аьлла билгалдаьккхина цо. 21 шаре герга хеначул кегийрхошлахь къийсадаларш дӀахьош дара Соьлжа-ГӀалахь кху беттан 9-чу дийнахь дӀадолийна 12-чу дийне кхаччалц. Финале бовлалц дашо медалш ехира кеп-кеперчу залехь Дагестанера, ГӀебарта-Балкхаройчуьра, Къилбаседа ХӀирийчуьра спортхоша. Нохчийчоьнан векалш бацара толамаш баьхначарлахь. Дагадоуьйту, шо хьалха Оренбурган кӀоштахь хиллачу латаран ерриг Оьрсийчоьнан къовсамехь Дагестанерчу тренеро хьоштагӀчохь йиттинера къоначу спортхочунна. Цхьаммо видео тӀе дӀаяздина хиллера и сурт. Социалан машанашкахь цунах лаьцна гӀарадаьллачул тӀаьхьа мехкан спортан министралло дӀахьедира, полицино гӀуллакх талла долийна аьлла. ТӀаьхьо бехке вина тренер дӀаваьккхира, кхин цкъа а болх бан бакъо ца юьтуш. Оренбурган кӀоштарчу уггаре лакхарчу кхерамзаллин таӀзаран колонехь кхаьънаш эцаран кхин а 10 шо хан туьйхи сенатор хиллачу Арашуков Рауфна. Цунах лаьцна хаам бина Оьрсийчоьнан коьрта прокуратуро. Талламча а, кхело а бинчу хаамца, 2024-чу шеран стигалкъекъа баттахь цо 6 миллион сом кхаалур бу аьлла хилла набахтин белхахочунна дисциплинаран жоьпалле ша ца озийта, хӀора баттахь шен доьзалца цхьаьнакхета пурба лург, доза доцуш оьшург гергарчаьрга шена чукховдуьйтург, иштта ша билгалваьккхина волу тутмакх ша волчу камера чу сехьавоккхург. Арашуковн адвокатана оцу ахчанах ах бен дӀакхачо аьтто ца баьлла. ТаӀзар латточу федералан хьукматан белхахочо дӀахаийтина хилла кхаьънаш эца гӀортарх лаьцна. Арашуковна 120 миллион соьман гӀуда тоьхна кхело. Оцу гӀуллакхна бехке вина юкъавозийна цунна хилла адвокат. Бехказаман гӀуллакх доладалале жимма хьалха Арашуковс Инстаграмехь гечдар дийхира Нохчийчоьнан куьйгалхочуьнга Кадыров Рамзане. Шен массо а гӀалаташна, шена, шен доьзална а таханлерчу хьолехь гӀо дар дийхира цо иштта. 2022-чу шарахь Кхарачойн Чергазийчуьра экс-сенаторна, цуьнан дена Арашуков Раулна велла дӀаваллалц набахтехь яккха хенаш туьйхира. И шиъ бехке вира нах байарна, зуламхойн тоба вовшахтохарна, газ лачкъорна, шиммо тӀе ца дуьту дохка бехкаш. Цу тӀехь ас дерзадо. Баркалла подкаст чекхъяллалц ладоьгӀначарна. Карладоккху юха, нагахь санна шайн кхераме дацахь, тхан балхана гӀорторе лууш делахь, шуьгара оьшург лайк, комментарий ю. Шуьца вара Эрсно Казбек. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.